Good Bad Girl de Alice Finney, lu par Marie Bouvier et Claire Barada. Fête des mères. On dit que rien ne vaut l'amour d'une mère. Oubliez ça, et vous apprendrez que rien ne vaut la haine d'une fille. Je m'étais dit que les choses seraient différentes lorsque je deviendrais mère à mon tour. J'étais résolue à ne pas commettre les mêmes erreurs que la mienne, et je croyais que mon enfant ne manquerait jamais d'amour. Telle était la promesse que j'avais faite à ma fille le jour de sa naissance. Mais je l'ai fait. J'ai commis des erreurs. De grosses erreurs. Et j'ai plus d'une fois rompu ma promesse. Je suis étourdie de fatigue. J'ai l'esprit en vrac, et mes pensées tournent au ralenti. Elles sont emmêlées, occultées par les brumes de l'épuisement. Mais elle a besoin de certaines choses, et il faut que ce soit moi qui aille les chercher pour elle. Faire, trouver, être ce dont elle a besoin m'occupe depuis le jour de sa naissance. Un rôle que je croyais désirer et que je ne peux désormais plus quitter. La maternité repose sur un curieux mélange d'amour, de haine et de culpabilité. Je redoute d'être la première à éprouver de tels sentiments, et je m'en veux de nourrir des pensées inavouables. J'aimerais que ma fille disparaisse. Je pousse le landau le long de la rue principale, en espérant atteindre le supermarché avant qu'il pleuve, quand une femme âgée me bloque le passage. « Comme elle est adorable !» commente-t-elle en contemplant l'enfant endormi. Tout sourire, elle reporte ensuite son regard sur moi. J'hésite, j'explore mon cerveau confus à la recherche d'une réponse adéquate. « Oui », finis-je par dire. « Elle a quel âge ?»« 6 mois. »« Elle est magnifique. »« Elle est un vrai cauchemar. »« Merci, » réponds-je. J'ordonne à mon visage de sourire, mais il ne m'obéit pas. « S'il vous plaît, ne la réveillez pas. » Cette pensée m'obsède. Parce que si elle se réveille, elle recommencera à pleurer. Et alors moi aussi j'éclaterai en sanglots, ou je ferai quelque chose de bien pire. Une fois dans le supermarché, je me dépêche de prendre ce qu'il me faut, lait en poudre, couches, café. C'est alors que j'aperçois un visage familier, une ancienne collègue, et l'espace d'un instant, j'oublie que je me sens fatiguée à longueur de journée. J'écoute cette amie, qui n'a pas d'enfant et qui a désormais pour moi les allures d'une inconnue, me raconter sa vie qui semble nettement plus intéressante que la mienne. Je vis seule, et les conversations entre adultes me manquent. Nous bavardons un moment. Je me contente surtout d'écouter, car je n'ai pas grand-chose à dire. Toutes mes journées ont fini par se ressembler. Et tout en écoutant, j'oublie que je n'ai plus aucun rêve, plus aucune ambition, plus aucune vie à moi. Dès qu'elle est née, ma fille est devenue mon monde, mon but, mon tout. J'aimerais parfois qu'elle ne soit pas née. Je sais que je ne peux pas partager ses pensées, que je ne dois jamais les énoncer à voix haute. Alors je fais semblant d'aller bien, d'être heureuse, de savoir ce que je fais. Je suis douée pour faire semblant, mais c'est épuisant. Comme tout le reste dans ma vie. Comme elle. La conversation dure moins de 3 minutes. J'ai le dos tourné moins de 2 minutes. 1 minute plus tard, mon monde s'écroule. Le landau est vide. Le temps s'arrête. Le supermarché devient soudain silencieux, comme si quelqu'un avait baissé le volume, avait mis en sourdine une vie en permanence trop bruyante. Je n'aurais jamais cru que je souhaiterais un jour l'entendre pleurer, que je désirerais voir ce minuscule visage se contracter, pousser ses cris incessants et s'empourprer sous l'effet d'une colère inexplicable. Je n'entends plus que le battement de mon cœur dans mes oreilles, et pour la première fois depuis des jours, je me sens totalement éveillée. Je fixe du regard le landau vide, en me demandant si j'ai laissé le bébé à la maison. Hier, j'étais si fatiguée que j'ai mis mon téléphone dans le réfrigérateur. Aujourd'hui, j'ai peut-être oublié de mettre l'enfant dans le landau avant de quitter la maison. Mais je me souviens de la vieille femme dans la rue. Elle a vu le bébé.
l'amie qui est devenue une inconnue également. Et moi aussi, il y a 5 minutes, peut-être 10. Quand l'ai-je vue pour la dernière fois? La panique me gagne, et je fais volte-face, regardant à gauche et à droite de l'allée. L'enfant a disparu. Mais elle est encore trop petite pour ramper. Elle n'a pas pu quitter le landau toute seule. Quelqu'un l'a prise. Les mots s'insinuent dans ma tête. J'en ai la nausée. Et je me mets à pleurer. Je scrute de nouveau l'allée. Les autres clients vaquent à leurs occupations, agissant comme si de rien n'était. Les secondes qui se sont écoulées depuis que j'ai constaté sa disparition semblent être des minutes. Est-ce que je rêve? J'ai déjà fait ce cauchemar. J'ai parfois souhaité qu'elle ne soit pas née. Mais je ne le pensais pas. Je ne l'ai jamais pensé. Je n'aurais jamais cru qu'il soit possible d'aimer autant. Je tremble, je pleure et ma vision se brouille. J'ai souhaité que ma fille disparaisse et maintenant quelqu'un a pris le bébé. Je murmure son prénom, puis je le hurle. Les gens s'arrêtent et me regardent. J'ai l'impression de ne plus pouvoir respirer. La vie autour de moi redevient bruyante. Je me mets à courir, cherchant désespérément le moindre signe de l'enfant ou de la personne qui l'a prise. J'aperçois une femme qui porte un bébé. Je me sens d'abord furieuse et soulagée, puis mortifiée lorsque je me rends compte que je fais erreur. Je m'excuse et continue à courir, à chercher, à crier son nom, même si elle est trop petite pour pouvoir répondre. Les gens me dévisagent, mais je m'en moque. Je dois la trouver, j'ai besoin d'elle, je l'aime. Elle m'appartient et je lui appartiens. Je ferai n'importe quoi pour elle. Je ne penserai jamais plus de mal d'elle. Mais elle a disparu. Ma poitrine est douloureuse, comme si mon cœur se brisait en 1000 morceaux. Et je sanglote, je m'affale sur le sol, des gens me proposent leur aide. Mais personne ne peut m'aider. L'enfant, mon monde, mon tout m'a été arraché. J'ai souhaité que ma fille disparaisse, et maintenant le bébé n'est plus là. Je crains déjà de ne plus jamais la revoir. Et c'est entièrement ma faute. Car je sais qui l'a enlevée. Et je sais pourquoi.